Halo guys, hari ini kita mau unboxing Tabas Squishy. Ih, gemes, gemes. Aku. Ini guys, Tabas Squishy-nya kita buka dulu ya. Bisa dapat nutupnya. Sudah dibuka. Halo guys. Wah, halo. Enak kan guys? Suka banget lucu nih banget. teksturnya. Ya lucu. Tapi agak lengket gitu, tapi lucu gitu Di tangan diamondnya. Wow. Hei, jangan kulah. Tong tong tong. Lihat kenyoy banget. Bye bye. Bye.